En medio de un desierto cruel, donde el viento levantaba tolvaneras y las cabras caían muertas de sed, se levantó un caserío de barro. Allí vivían familias enteras que dependían de un solo pozo cavado en el centro del pueblo. Esa boca de tierra era la única esperanza de todos. Con ella regaban los cultivos, calmaban la sed de sus hijos y mantenían en pie a los animales. El que controlaba ese pozo, controlaba la vida. Cada mañana, antes que el sol quemara los hombros, se formaban largas filas de hombres y mujeres con cántaros y baldes. El chirrido de las sogas bajando y subiendo cubos se mezclaba con los lamentos de las bestias y el murmullo de los vecinos. Nadie confiaba en nadie, porque todos temían quedarse sin agua. Entre ellos vivía Caleb, un campesino de mirada firme y manos endurecidas por la tierra. Su choza era tan pobre como las demás: paredes de barro rajado, techo de palma reseca y un corral pequeño con gallinas flacas. Vivía con su esposa Elizabeth y un hijo que apenas aprendía a correr descalzo sobre la arena caliente. Pero había algo distinto en él. Mientras todos se quejaban, Caleb mantenía la calma. Mientras algunos maldecían el cielo, él lo agradecía. Los vecinos lo miraban con desprecio. «Ahí va el iluso», murmuraban. «Cree que con rezar va a llover». Otros se reían cuando lo veían cerrar los ojos frente al pozo y susurrar palabras al viento. Pero Caleb no respondía. Sabía que la burla hiere, pero no mata. Lo que mata es perder la fe. Por las noches reunía a su esposa e hijo alrededor de una lámpara de aceite. Allí, con voz serena, agradecía por el pan, por el agua que aún quedaba y por la vida. Después, cuando todos dormían, salía en silencio hacia las afueras del pueblo. Allí, en medio del desierto, se levantaba un árbol verde, imposible en esa tierra seca. Bajo su sombra doblaba las rodillas y derramaba su corazón. «Señor de los cielos», decía golpeando su pecho, «gracias por sostenerme cuando todo flaquea. Gracias por mi esposa, por mi hijo, por cada gota de este pozo. No vengo a pedir riquezas ni fama, solo que no falte tu mano en medio de este pueblo. Aunque se burlen, aunque no crean, no los abandones». Caleb sabía que los tiempos se estaban poniendo peores. Los animales del resto del pueblo enfermaban, los cultivos se marchitaban y las filas en el pozo eran cada día más largas y tensas. Sin embargo, en su parcela las plantas seguían dando fruto y sus cabras seguían en pie. Nadie lo entendía. Todos bebían del mismo pozo y sembraban en la misma tierra. «Algo raro pasa con ese hombre», murmuraban. Algunos lo acusaban de brujo. Otros decían que escondía un secreto, pero Caleb no tenía más secreto que su fe. Mientras más se secaba el pozo, más largas eran sus oraciones bajo aquel árbol. Y aunque lo señalaban como loco, él seguía creyendo que el Dios que sostiene los cielos también podía abrir un camino en medio del desierto. El sol no perdonaba. Día tras día caía como fuego sobre las cabezas y la fila en el pozo era cada vez más larga y tensa. El agua comenzaba a bajar visiblemente y el miedo se transformaba en murmullo. «Se nos va a secar», decían las mujeres. «Los niños no van a aguantar». Algunos hombres, con el rostro endurecido, aseguraban que si eso ocurría, tendrían que abandonar el caserío. Pero nadie sabía hacia dónde. Caleb se acercaba como todos, con su balde de barro en la mano. Mientras esperaba su turno, los demás lo miraban de reojo. Unos se reían por lo bajo, otros lo señalaban con rabia. «Mírenlo», dijo uno con tono burlón. «Seguro va a empezar a hablar con el cielo como si las piedras lo escucharan». «Sí», respondió otro. «Él cree que con cerrar los ojos se llenan los baldes». Las carcajadas estallaron entre la fila. Caleb guardó silencio. Cuando bajó la soga y el cubo golpeó el agua, cerró los ojos y susurró:
Gracias, Dios eterno, porque aún corre agua en este pozo. No permitas que falte en los hogares de mi gente. Los murmullos no tardaron. ¿Lo escucharon?, dijo uno en tono de burla. Le da las gracias al agua como si fuera suya. No, hombre, respondió otro. Este loco cree que todo depende del cielo y no de nuestras manos. Caleb sostuvo su cántaro, lo levantó y con voz firme respondió: el sol que nos calienta, la tierra que nos sostiene y el agua que calma nuestra sed no son obra de nuestras manos. ¿No lo ven? Todo viene de lo alto. Si aprendiéramos a agradecer por lo poco, viviríamos en paz. Algunos bajaron la mirada incómodos por sus palabras, pero otros se encendieron más. «Cállate, Caleb», gritó uno. «Ese pozo existe porque nuestros padres cavaron con sus manos, no porque tú andes rezando». «Sí», añadió otro, «y si tanto confías en tu Dios, dile que haga llover ahora mismo». Las risas y gritos crecieron. Elizabeth, que había ido con su hijo a buscar agua, apretó fuerte la mano del niño para que no escuchara tantas ofensas. Caleb, con paso tranquilo, cargó su balde y se alejó. No había enojo en su rostro, solo una serenidad que incomodaba a muchos. Aquella noche, bajo el árbol verde que seguía en pie en medio de la arena, Caleb dobló las rodillas. «Señor», dijo con voz temblorosa, «hoy vi la dureza del corazón de mi gente. Se burlan, me señalan y creen que el pozo es eterno. No te pido que los castigues, sino que abras sus ojos, que aprendan a reconocer que la vida depende de ti». El viento sopló suave entre las ramas como respuesta, y mientras oraba, una luz repentina iluminó el desierto. Caleb levantó la vista y vio frente a él a un mensajero resplandeciente. Su rostro no era de este mundo. Caleb tembló y cayó de rodillas. El ángel levantó la mano y habló con voz que estremecía la tierra. «No temas, Caleb, tus oraciones han sido escuchadas. Una prueba viene sobre este pueblo, una sequía como nunca han visto. Pero no temas, porque tu fe será la señal de esperanza en medio de la ruina». Los días se volvieron insoportables. El cielo permanecía cerrado, ni una sola nube se asomaba en el horizonte. El sol castigaba la tierra hasta resquebrajarla como teja vieja, y el aire se volvía polvo que se pegaba en la garganta. Los cultivos amarillearon primero, luego se secaron como trapos olvidados al fuego. Los animales, flacos y con los ojos hundidos, caían uno a uno bajo la sombra escasa de los corrales. El pueblo entero comenzó a desesperarse. Cada mañana, al bajar los cubos, el agua salía más turbia, más escasa. El pozo, que alguna vez fue el orgullo del caserío, se estaba agotando. Las discusiones crecían, las mujeres lloraban con sus cántaros vacíos y los hombres se peleaban a gritos por cada gota. Fue entonces cuando el nombre de Caleb comenzó a sonar con rabia. «Él lo dijo», gritaban algunos. «Habló de sequía y la desgracia cayó sobre nosotros». «Siempre anda con que escucha del cielo», añadía otro. «Seguro trajo esta maldición». Un grupo de hombres llegó hasta su choza. Elizabeth salió con el niño en brazos, asustada. «Queremos a Caleb», vociferaron. «¡Que dé la cara!». El campesino salió con paso sereno, con las manos aún manchadas de tierra por haber trabajado en su parcela. «Hermanos», dijo con voz firme, «no soy yo quien seca el pozo, es el Altísimo quien prueba nuestros corazones». Las palabras encendieron más la furia. «Mentira», respondió uno. «Mientras nuestros animales mueren, los tuyos siguen en pie. Mientras nuestras plantas se secan, las tuyas aún dan fruto. Tú tienes la culpa». Elizabeth abrazó fuerte a su hijo, temiendo que la multitud estallara. Caleb levantó las manos pidiendo calma.
El mismo sol nos quema a todos, el mismo pozo nos da de beber. La diferencia no está en mí, sino en la fe. Pero nadie quiso escuchar. Se fueron murmurando con enojo, jurando que si el agua desaparecía, lo señalarían a él como responsable. Los días siguientes fueron peores. Una mañana, cuando el pueblo entero se acercó al pozo, lo encontraron vacío. El cubo descendió y golpeó el fondo seco con un ruido hueco que retumbó en el corazón de todos. El silencio se convirtió en llanto y después en gritos. «¡Se acabó!», clamaban las mujeres. Los hombres tiraban las sogas con furia, como si así el agua fuera a volver. En medio del alboroto, uno de los ancianos lo gritó sin rodeos: «¡Este es el fin! ¡Estamos condenados!». Y otro añadió con rabia: «Todo es culpa de Caleb y sus rezos». La multitud enfurecida corrió hacia su casa. «Danos de tu grano, Caleb, o moriremos», clamaban. Otros, con el rostro rojo de ira, lo acusaban de brujo, de mentiroso, de farsante. Caleb no se defendió. Abrió su bodega y repartió lo poco que tenía. A cada familia le dio un puñado de grano para que resistieran unos días más. «Aquí tienen», dijo con voz cansada. «No quiero ver a sus hijos morir de hambre». La gente tomó lo que pudo y se marchó, algunos avergonzados, otros murmurando todavía. Esa noche, cuando la choza quedó en silencio, Caleb salió hacia su árbol. Cayó de rodillas, con lágrimas corriendo por su rostro. «Señor», susurró, «hoy vi la dureza del corazón de mi pueblo. Te ruego que no los abandones, aunque ellos me señalen como enemigo». El caserío parecía condenado. El pozo estaba seco. Los cultivos eran puro rastrojo y los animales se desplomaban como sombras sobre la tierra resquebrajada. Los niños lloraban de sed y las madres, desesperadas, no sabían cómo calmarlos. El pueblo entero se sentía al borde de la muerte. Algunos hablaban de abandonar las chozas y lanzarse al desierto, aunque eso era casi igual a firmar la sentencia. Esa tarde, Caleb caminó hacia su árbol. El viento levantaba nubes de arena que cegaban los ojos, pero aún así se arrodilló bajo aquella sombra milagrosa. «Dios eterno», susurró, «mis manos están vacías, pero mi fe no se ha quebrado. Tú sabes que mi pueblo se muere de sed. Te ruego que muestres tu misericordia». De pronto, una luz envolvió aquel lugar y el ángel volvió a aparecer. Su voz retumbó como trueno sereno. «Caleb, el Altísimo ha escuchado tu clamor. La señal está cerca. 3 veces al año un elefante cruza este desierto. Mañana caerá en un antiguo hoyo y su lamento será fuerte. Ve, ayúdalo. Y cuando lo encuentres, hablará con voz de hombre. Él guiará a tu pueblo hacia la vida». Caleb tembló al escuchar esas palabras, pero su corazón se encendió con esperanza. La visión se desvaneció y el silencio regresó al desierto. Al amanecer siguiente, mientras el pueblo discutía cómo sobrevivir, un estruendo sacudió la tierra. Un rugido profundo se escuchó a lo lejos, tan fuerte que hizo callar hasta a los niños. Caleb corrió hacia donde el sonido provenía, seguido por algunos curiosos. Entre dunas y grietas hallaron al imponente elefante atrapado en un hoyo profundo. El animal, gigantesco y poderoso, no podía salir. Movía su trompa con desesperación y lanzaba bramidos que hacían vibrar el suelo. Entonces sucedió lo imposible. El animal abrió la boca y con voz de hombre clamó: «Hombre, ten misericordia. Si me salvas, yo te recompensaré». La multitud retrocedió, aterrada. Las mujeres gritaron, algunos hombres huyeron y los niños se aferraron a las faldas de sus madres. Pero Caleb levantó las manos y habló con calma: «No soy yo quien salva, sino el Dios eterno. Pero iremos por mi pueblo y juntos te ayudaremos». Corrió de vuelta al caserío.
«Escúchenme», gritó con voz firme. «El elefante ha caído en un hoyo y Dios quiere mostrarnos algo a través de él. Si lo ayudamos, veremos la señal de salvación». Al principio nadie creyó, pero la urgencia de sus palabras y el rugido que aún retumbaba en el aire movieron al pueblo entero. Hombres y mujeres tomaron sogas, palos y hasta tablas viejas. Llegaron hasta el hoyo y por horas trabajaron con esfuerzo. Los hombres tiraban con todas sus fuerzas, las mujeres alentaban con gritos, y hasta los niños lanzaban puñados de tierra para despejar el borde. Finalmente, el coloso salió, cubierto de polvo, pero erguido con dignidad. Levantó la trompa hacia el cielo como en señal de victoria, y el pueblo quedó en silencio, maravillado. ¿Y ahora qué?, preguntó uno con voz cansada. «Hemos salvado a este animal, pero seguimos sin agua». Caleb dio un paso al frente, con los ojos brillando de fe. «No lo entienden, hermanos. Este es el camino. Dios usará a este elefante para mostrarnos dónde hay vida». El pueblo entero estaba reunido alrededor del elefante. Algunos lo miraban con miedo, otros con esperanza. Caleb levantó la voz. «Hermanos, no estamos abandonados. El Altísimo ha puesto a este animal para guiarnos. Reúnan a sus familias, junten lo poco que tengan, porque vamos a seguirlo». Un anciano dio un paso al frente, con lágrimas en los ojos. «Basta de dudar. Si este hombre habla con tanta fe, es porque Dios está con él. Sigámoslo antes de que la muerte nos encuentre aquí». El murmullo se convirtió en decisión. Las mujeres tomaron a sus hijos de la mano, los hombres cargaron las pocas reservas de grano y los niños, aunque asustados, caminaban con los ojos clavados en la silueta del gigante. Caleb fue el último en cerrar su choza, entregó hasta sus últimas provisiones al pueblo y salió con paso firme, confiando en que la fe abriría camino. El elefante avanzaba majestuoso, dejando huellas profundas en la arena. El pueblo lo seguía en silencio, con el sol quemándoles la piel y el viento clavando arena en los ojos. Las jornadas eran largas y duras. Los niños lloraban de cansancio y las madres los cargaban en brazos mientras los hombres alentaban con voz entrecortada. Pero Caleb no dejaba de repetir: «Un poco más, no pierdan la fe. El Dios que abrió el mar en tiempos antiguos abrirá también nuestro camino». Al tercer amanecer, cuando el sol apenas asomaba, el elefante se detuvo en lo alto de una colina. El pueblo, agotado, murmuraba con quejas. «Ya no queda agua», decían. «Vamos a morir aquí mismo». Algunos caían de rodillas, convencidos de que todo había sido en vano. Caleb, aunque cansado, se adelantó. Subió la colina con paso lento, pero firme. Sus pies se hundían en la arena. Su ropa estaba empapada de sudor y sus labios resecos se abrían con dificultad. Pero su corazón ardía con confianza. Al llegar a la cima, sus ojos se abrieron de asombro. Frente a él se extendía un valle inmenso, verde como nunca habían visto. Árboles frondosos cubiertos de fruto, pastizales frescos que se mecían con el viento y en medio de todo, un río ancho que corría con abundancia como un espejo de vida. Caleb cayó de rodillas, con lágrimas corriendo por su rostro. «¡Miren, pueblo!», gritó con todas sus fuerzas. «El Altísimo nos trajo hasta aquí». Uno a uno, los aldeanos subieron la colina. Al ver el valle, sus quejas se convirtieron en gritos de júbilo. Hombres y mujeres se abrazaban, los niños corrían hacia el agua y todos, conmovidos, levantaban sus manos al cielo. El elefante bajó hacia el río y bebió profundamente, como confirmando la señal. Ese día, el pueblo comprendió que no había sido la casualidad ni la fuerza de sus manos lo que los salvó, sino la fe de un campesino que nunca dejó de creer.
Desde entonces, prosperaron en aquel valle fértil, levantaron nuevas casas y recordaron siempre que la fe en Dios abre caminos donde no los hay.